Рукъалъул гӀатӀилъи гӀоларес лахӀдуялъул къварилъи кинан хӀехьолеб, ратӀлил берцинлъи гӀоларес мусру кинан тӀад ретӀунеб, машинаялъул хехлъи гӀоларес гӀадамаз баччулеб мали кинан къабул гьабулеб, кӀудиябгӀан хъулухъ балагьун креслоялда гӀумру арас бецӀаб хабалъ щиб гьабилеб, Мункар-Накирасул бицун гьезда божичӀев вачӀун кӀиявго цеве чӀун ватидал щибин абилеб? Даран-базаралда сардалги къоял арас къанабазулъ щиб даран гьабилеб? Аварагасул суннатал кӀвахӀаллъун тарасда махӀшаралда авараг кинан ватулев? Аллагь рази гьавун хьвадичӀес Аллагьасул гӀазаб кинан хӀехьолеб? Аллагьасе гӀибадаталдалъун рукъзал къачӀарасда нуралъ къачӀараб алжаналъул ахлъун хоб батила. РатӀлида чӀухӀичӀесда алжаналъул халгӀатгин таж ретӀила, халкъалъе пайда гьабун машинаби рачарав паркъараб пири гӀадин сиратӀалдаса ина. Жиндир хъулухъалъ, печаталъ гӀадамазул хӀажатал тӀурарасул Аллагьас къиямасеб къоялъ хӀажатал тӀурала. Даран-базаралъулъ ритӀухъав сиддикъунал шугьадаалгун вахъина. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, суннат цӀунун хьвадарасда Бичасул авараг ливаул хӀамдалъул байрахъгун данде вачӀина. Аллагь рази гьавун гӀумру арав Аллагьас абадияб рокъов рази гьавила, иншааллагь.